Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Nasib, nasib. Udah ah, capek gue mengayal jadi orang kaya mulu. Kayak kagak, gila iya ini gue. Lah, Bang Toing, sendirian aja lu. Orang-orang pada terawih. Lah, lu orang pada terawih, lu mau ngapain itu? Lah, gua mah mau belanja baju buat lebaran. Yah, jalah. Lah, ngapa jadi diem lu, Bang? Kagak nih. Ya udah sono gitu lu ah. Oke, OTW. Ya Allah, begini amat ya hidup gua. Orang-orang pada belanja baju baru, gua lagi melongo aja begini. Mang, lo ngejali? No, kesono no. Mau ngapain emang lo? Gua mau belanja baju, Mang. Tadi gua ngajakin bareng, ditinggal. Yah, dialah. Lah, ngapa, Mang? Kagak kam. Ya udah kita sono susul. Oke, OTW. Ya Allah, hati kayak dirorot rasanya. Ya, hidup lagi kayak biak. Toing sengsara banget biak. Emak kagak pulang-pulang. Toing sengsara banget biak. Bianda biak habis kejual gara-gara toing. Toing sekarang udah kagak punya apa-apa biak. Sampai lebaran kagak kuat beli baju baru. Sorry Uk, cuma bisa ngasih segitu doang. Soalnya kan cuma ngurut doang Uk. Yang penting gue punya duit buat beli rokok. Lah, lu kagak puasa Uk? Maksud gue ntar kalau buka puasa ngerokoknya. Lah, ono toing udah di pos. Wah, iya itu. Ntar dulu dah Uk. Kayaknya dia lagi nangis itu Uk. Ilok seorang toing nangis. Lah, sekuat-kuatnya orang kalau udah kena mental pasti nangis Uk. Iya juga sih. Coba kita nguping dikit, Wer. Ayo Uk. Tuh kan, beneran dia nangis Uk. Buset, ngapa lu berdua tiba-tiba di belakang gua? Nguping lu ya? Yah, tompel sepat pakai segala nangis. Jadi ketahuan dia. Bisa, gua kagak tegaan, Wer. Kalau ngeliat temen lagi sedih juga, apalagi senasib sama gua. Lah, sampai sedih nyamuk kebon. Udah ngaku aja, Ing. Orang gua denger sendiri tadi. Itu tadi gua lagi kesurupan setan pun sengon, Wer. Ya ilah. Mana ada puun sengon di sini? Ada puun lompong no. Tapi ilok, puun lompong ada setannya. Lah ada, Wer. Jangankan pun sengon, pun toge aja ada setanah. Udah ah, alasan mulu lu. Iya lu, Ing. Lah bocah, jadi terus aja ya. Ya ilah, saking aja lu kagak ngerasain apa yang kita rasain, Wer. Jadi lu nggak tahu. Kita, lu aja kali sama saudara lu di kebun binatang. Lah, lu gue belain begitu, Ing. Oke, kalau begitu. Ayo, Wer, kita tinggal. Kita cari pelanggan lagi. Yah, adalah, gue ditinggal. Emang gue lagi sedih ngeratapin hidup gue. Udah, jangan sedih toing. Ayam tetangga masih banyak. Ambil aja satu, lumayan dijual. Jadi kaos 3 biji. Jangan Ing, baju nggak seberapa Ing dibandingkan dengan harga diri lu kalau sampai ketangkap warga. Jangan didengerin dia Ing. Kalau mau lebih aman, ambilnya tengah malam aja Ing. Jangan Ing, tetep aja kalau ketahuan lu bakalan malu seumur hidup. Bro, lu nggak tahu sih rasanya nggak punya baju di saat lebaran tiba. Lah, emang malaikat perlu baju buat nasihatin orang. Wow. Lah, pegang anunya kalau berani. Lah, berani gua. Lah, emang gua takut. Udah, gua mau cari jalan pintas daripada ngeladenin lu berdua kagak dapet solusi gua yang ada. Toing, sendirian aja lu, udah kayak yang Cornel. Kagak belanja baju lu. Ada aja ya yang manas-manasin. Saking aja tuan lu. Lah, bocah, diem aja kalau diaru-aruin ya. Besok gua burung baju sama tukang-tukang emang. Kalau bisa gua beli baju lu buat toko. Wah, ilah, so amat lu. Gua jilat jadi es krim yami lu. Bodoh amat. Ada, kepala gua puyeng ini. Bagaimana ya ini caranya? Apa gua nyolong ayam aja kali ya, biar punya baju lebaran. Oke, kalau begitu caranya, gua ambil jalan pintas yang gua nggak pantas. Ya, giliran gua ronda, kopi habis ini. Gordon lama banget lagi kemarinya. Sorry, Lai, sorry. Macet tadi, Lai. Buset, jalan kaki pakai macet. Kalau di Cina sih gue percaya jalan kaki macet. Ya udah, mana pesanan gue, Den? Slow brother. Ada ini gue bawa, kopi sama sopel kan? Buset, sopelnya sih bener, kopinya juga bener. Cuma aja kopi tubruk ini dibawa, malan gulanya kagak ada. Jadi udah ini gue udah kayak bakar ruhun minum kopi pahit sesajen. Lah, habisnya adanya itu doang. Kopi yang pakai gula habis, Lai, gue gadoin. Lah, itu Toing mau kemana, Lai? Lah, iya itu. Heh, Toing, mau kemana lu malam-malam? Tumben lu sendirian. Lah, biji kiri sama kanan lu tumben kagak ngikut. Anu Mang, gue mau ke musola Mang, bangunin sahur. Lah, baru jam 12 udah bangunin sahur aja. Wah, jangan-jangan lu mau maling ayam ya? Pala lu retak, kagak lah. Udah, gue mau ke musola dulu. Ada aja itu ya yang liat gue. Aduh, jadi nyolong kagak ini gue ya. Malahan udah di depan mata ini. Lah, udah selangkah lagi, Ing. Baju baru menantimu, Ing. Ayo, Toing, Toing, Toing. Buset dah. Bisa buat dah setan nyemangatin dah. Udah, tunggu apa lagi? Tar dulu lah, malaikat belum bisikin gue nih. Waduh, sorry, telat, Ing. Ada gangguan teleportasi tadi. Ingat, Ing, harga diri lu lebih mahal dibanding ayam. Lebaran pakai baju baru, Ing, bukan pakai harga diri. Wah, suara ayam itu kresek-kresek di kandang ayam Mang Tilil. Lah, kok bunyi sih ayamnya? Wah, jangan-jangan ada maling nih. Coba gue lihat dulu dah. Tuh kan bener maling. Ling mak, maling. Ayo lo, gue tangkap lo. Ampun bang, ampun. Ayo mau terbang kemana lo? Saya bukan ninja bang, saya maling. Bodoh amat, mau maling kek, mau ninja kek. Pokoknya kena jepitan maut gue lo. Mana, malingnya mana? Ini bang, saya bekuk bang. Mana malingnya mana? Wah, songong lu ya, mau maling di kampung gua. Lu gak tahu siapa yang jagain? Udah bawa Lai, kita serahkan kepada yang berwajib. Waduh, terima kasih ya Tong, udah mau nangkep maling ayamnya. Iya, sama-sama Mang. Nih buat lu Tong, sebagai ucapan terima kasih gua. Buset dah, yang bener nih Mang. Kebanyakan ini Mang, sampai 1 juta. 1 juta mah gak ada apa-apanya Tong, sama ayam gua yang harganya 200 juta. Lah, ayam apaan Mang sampai segitu? Ayam gua kan juara turnamen kelas berat Tong, di Thailand. Udah banyak yang nawar, cuma kagak gua jual. Buset dah, pantesan. Ini gak kebanyakan Mang. Udah, ambil aja buat beli baju lebaran lu Tong. Alhamdulillah, akhirnya. Makasih ya Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Ternyata engkau masih sayang kepada hamba. Andai tadi hamba yang jadi maling, mungkin beda lagi ceritanya.